vuga uti ego cyangwa ni kinyoma cyangwa se kinyoma. Amakantite bavuga ni atariyo. Ikitoro muga cyarafatiwe iwanyu. Oya naho ryo wiritiyo rimwe ryafatiwe iwawe byaheze. Ntazi nesigo. Usangwa vyabaye uko naho yo biriti rimwe. Ukaba utatanze imihoho. Iyo wari ufise umutima wari gucinya certificate yo gutanga imihoho. Warindiriye ko nza mu Rumonge kugira umbwire ukuri. Dossier nyakubahwa Matare biraheze wewe biraheze. Uyo akaba yari umukuru w'igihugu President Varisto Ndayishimiye ahejeje kubogoza indongozi zitandukanye zo mu ntara ya Rumonge. Muraza kuvyumviriza muri aya makuru. Ndasubiye kubaramutsa abanywanyi mukunda amakuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza. Musanzwe ikaze cyo gukurikirana amakuru abarika aravurwa cyane ijya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Tubashikiriza amakuru yo kwizera avurwa mu bimenyesha makuru bitandukanye, avurwa ku mbuga ngurukana bumenyi, eka mbere na zankuru zanyekejwe abarundi turazibatohoreza mukazikurikirana ku misi yose ngaha kuri chaîne yacu. Muragira mukurikirana ayo makuru nyene ariko aravurwa cyane mu ntara ya Rumonge. Umukuru w'igihugu President Varisto Ndayishimiye arahejeje kubogoza abategetsi batandukanye, harimo buramatari w'intara ya Rumonge, hakabamo umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Rumonge nawe nyene mu vy'iterambere, akaba nawe bivugwa yuko bahejeje kubogozwa imbere y'abanyagihugu bagirizwa ubusuma butandukanye. Harimo abagirizwa ubusuma bw'igitoro cibandanya cibandansangiye mu gihugu c'u Burundi, harimo abagirizwa ubusuma bw'isukari, abandi bakagirizwa ubusuma bw'isima. Muraza kuvyumviriza muri aya makuru twabibateguriye. Turaza no kunyarukira mu makuru avurwa mu bisata bitandukanye, tubashikirize andi makuru nyawe nyene avurwa mu bisata bitandukanye, yo gisata ca politike, gisata c'umutekano, hama navurwa mu gisata c'agateka kazina muntu. Utegerezwa kuba warafyonze kuri subscribe canke se sabone ko iyo wafyonze ko turonse bene aya makuru n'ibiganiro nk'ibi nyene tubashikiriza ku minsi yose vyihuta cane. Iyo tubirungitse ucuba mu bambere barashikirwa navyo. Reka ndasubire ndabaramutse nabaha ikaze mwisango y'amakuru, muragira muyakurikirane nkuko twabateguriye ingingo imwe ukwayo. Nemeje kwibabwira ko umukuru w'igihugu President Varisto Ndayishimiye yafashe ingingo zikomeye cyane zo kubogoza mu mabanga abategetsi batandukanye bagiye baravugwa ko ubusuma bari barigize indakogwa ko mu ntara ya Rumonge. Umukuru w'igihugu President Varisto Ndayishimiye yagirije umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Rumonge mu vy'iterambere atwi ku mazina ya Gilbert Horugavye, akaba yari yavuzwe ko yafatanywe amaritiro atandukanye y'igitoro. Umukuru w'igihugu yishikiye ngaho nyene mu ntara ya Rumonge abaza uyo mutegetsi ibirabana n'ivyo vyamwagirijwe, akaba yamubajije ibirabana n'ayo maritiro y'igitoro yafatiwe ku muhana wiwe. Reka tumwumvirize. Oya naho ryo wiritiyo rimwe ryafatiwe iwawe byaheze. Ntazi nesigo. Vuga uti ego cyangwa ni kinyoma cyangwa se kinyoma. Amakantite bavuga ni atariyo. Ikitoro muga cyarafatiwe iwanyu. Hariho igitoro twakoresha. Ari cyafatiwe iwawe. Naho yo wiriti rimwe. Ego. Uyo muhanuzi wa buramatari w'intara ya Rumonge mu vy'iterambere Gilbert Horugavye akaba kubwiwe avuga yuko ico gitoro yagifatanywe, ariko akaba avuga yuko amaritiro avugwa yagiye afatanwa ariyo yabeshwe ko, ariko hari gitoro cafatiwe ku muhano iwiwe nkuko avyiyemerera. Umukuru w'igihugu akaba yahise afata ingingo avuga yuko umuntu nk'uyo adategerezwa kuba mu ndongozi, ategerezwa gufutwa, ndetse bikaba vyavuzwe yuko yahise amubogoza mu mabanga aho nyene. Reka nabwo tumwumvirize umukuru w'igihugu President Varisto Ndayishimiye. Usangwa vyabaye uko naho yo biriti rimwe, ukaba utatanze imihoho. Iyo wari ufise umutima wari gucinya certificate yo gutanga imihoho, warindiriye ko nza mu Rumonge kugira umbwire ukuri. Dossier nyakubahwa Matare biraheze wewe biraheze. Muravyiyumviye nyine, akaba yabwiye uyo Gilbert Horugavye yuko ivyiwe biheze, ndetse bikaba bivugwa yuko haza gusohoka itangazo riturutse mu biro bikuru vya buramatari w'intara ya Rumonge nyene rikora mu mabanga uyo muhanuzi wa buramatari w'intara ya Rumonge
mu vy'iterambere Gilbert Horugavye. Undi mutegetsi Perezida Varisto Ndayishimiye yasavye kwisigura imbere y'abanyagihugu ni Consolateur Nitunga, akaba ari buramatari w'intara ya Rumonge, akaba yamusavye kwisigura kubirabana n'imifuko 65 y'isukari, bivuga yuko yafatanywe bamwe mu badandaza, ndetse bikaba bivuga yuko habayemo ubusuma bukomeye cyane. Consolateur Nitunga nawe akaba yisiguye imbere y'abanyagihugu avuga birabana n'ingingo yafatiwe abo ngabo bafatanywe iyo mifuko 35. Reka nawe tumwumvirize ivyo yashikirije imbere y'abanyagihugu. Isukari imifuko 35 yafashwe, byagenze gute? Twaragurishije isukari yabo, isukari dufatanije n'igipolisi, amafaranga yaragiye mu kigega ca leta. Iyo niyo ngingo twabafatiye. Izo ngingo akaba ari byashikirijwe na Consolateur Nitunga birabana n'iyo mifuko 35 yafatanywe abo badandaza bisukari, ariko bikaba bitanyuze umukuru w'igihugu abona yabandanyije agabisha iyo ndongozi Consolateur Nitunga kubirabana nuko nawe ashobora gukugwa mu mabanga yagirizwa iryo rementanya n'ubwo busuma bivugwa yuko nawe afisemo uruhara. Reka twumvirize umukuru w'igihugu Perezida Varisto Ndayishimiye ku nyishu yahaye Consolateur Nitunga kubirabana n'iyo mifuko 65 yafatiwe ngaho mu Rumonge. Ntimwabwiye na Sosomo uti ntuzosubire guha isukari abana ba. Muribuka indongozi yakuwe no mu mabanga kubera ivyo yazimvye ku isukari. None buramatari ntavyazi yuko umuntu yonoye kubijanye n'isukari duca tumufuta agasubira kuba mu badaraza b'isukari. Uyo akaba n'umukuru w'igihugu Perezida Varisto Ndayishimiye, aho yashikirije yuko nyene ivyo nyene navyo vyari bishikirijwe na buramatari w'intara ya Rumonge bitamunyuze, ndetse akaba yasavye yuko abajejwe igendereza n'abajejwe igipolisi bakora amatohoza yimbitse ngaho mu ntara ya Rumonge, hakamenyekana akagwi k'abategetsi harimo uyo buramatari, harimo n'abandi bo mu biro bikuru vya buramatari w'intara ya Rumonge, harimo abashingwa amateka bavugwamo, ndetse n'abajejwe igipolisi bariko baravurwa mw'ubwo busuma, ndetse bose bakaba bategerezwa gushigwa imbere z'ubutungane bagirizwa. Ivyo nyene biriko biravurwa n'abanyagihugu, ndetse umukuru w'igihugu Perezida Varisto Ndayishimiye akaba yashikirijwe yuko hategerezwa gutangwa umuco kubirabana n'ubwo busuma bw'imonogoje ngaho mu ntara ya Rumonge. Iyo ngingo ikaba yakiriwe neza cyane n'abanyagihugu batandukanye bagiye barabishikiriza ku mbuga ngurukana bumenyi, aho umukuru w'igihugu yatanguye ingingo yo gushira imbere abategetsi bakisigura kubirabana n'amabi abandanya arakogwa n'abategetsi batandukanye, na cane abategetsi bakuru bo mu ntara harimo baburamatari ndetse n'abamusitanteri bagenda bakora amabi atandukanye mu makomine barongoye. Reka dutandukire ayo makuru avurwa mu ntara ya Rumonge, tubandanyirize no mu yandi makuru tubashikirize ayandi nkuko twayabateguriye. Umuvugizi wa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo avuga yuko igihugu cibanyi c'u Rwanda gikwiye gufata umurwi witwaje ibigwanisho wa M23 co kimwe na FDLR yompi ikagwanywa n'inkozi z'ikibi zihungabanya umutekano ku mpande zombi, yoba ku ruhande rw'igihugu c'u Rwanda ndetse n'igihugu cibanyi ca Leta Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ndetse ivyo bikaba vyashikirijwe nyuma yuko habandanya havurwa ingwano zikomeye hagati y'igisirikare ca Kongo FARDC hama n'uwo mugwi w'abaroberi ba M23 bivuga yuko bamaze no gufata ibice bitandukanye vyo mu gihugu ca Kongo, ndetse bikaba bivugwa yuko ico gihugu ca Kongo cagiye ciragiriza igihugu cibanyi c'u Rwanda gufasha uwo mugwi kuronsa ibigwanisho ndetse n'ibindi vyankenerwa muri izo ngwano. Bikaba binavurwa yuko nyene igihugu ca Kongo harimo abanyagihugu batandukanye b'abakongomani bari baragiye baja mu mihanda bariyerekana biyamiriza igihugu cibanyi c'u Rwanda no gufasha uyo mugwi w'abaroberi ugisibije ngaho mu gihugu cabo ca Kongo. Abandi bikaba bivuga yuko bari batanguye kugirira nabi abanyagihugu b'abanyarwanda baba mu ico gihugu ca Kongo, nkuko vyagiye biravurwa ku kinyemesha makuru
ca BBC. Banywanyi bacu mukunda amakuru n'ibiganiro tubashikiriza ku minsi yose, ni ngaho nyene turangirije amakuru twari twabateguriye. Reka ndabakengurukiriye bagenzanje bamfasha kuyatohoza tukayagushikiriza idonido, nawe udukurikirana amakuru ugakunda n'amakuru tubandanya turagushikiriza. Turabandanya tubashikiriza ndi makuru ariko aravugwa mu bisata bitandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi. Wowe utegerezwa kuba warafyonze kuri sabone, nabikubwiye mu ntango z'aya makuru, kuko iyo wafyonze ko uko turonse amakuru n'ibiganiro nk'ibinyene tubashikiriza ku minsi yose, ucuba mu mbere barashikirwa navyo. Reka ndasubire ndabipfuriza ibihe vyiza, ndetse turabandanya tubashikiriza ayo makuru nyene muhezagirwe na gahwana.